Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, mơnit anai ta ƀuh lĕ thŭn phang, thŭn sô rơgao dêh. Thŭn phang kơnăm truh laih, či dŏ, mông anai ta ƀuh tơlơi thŭn 2026 anai. Anŭn anai tui ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang, plơi pla Dêga ta lĕ lŏm ta, tơlơi mơguôn tăk, mơ̆ng bruă mă, bruă đưm đă ta hlâo dih, ñu ka ƀu jing ôh. Tŏ mơ̆ng thŭn anai, thŭn phrâo anai lĕ, ta ƀuh anai ñu bruă đĭ biă yơh. Kơ bruă ƀuôn sang Dêga ta pô. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă tơlơi hăng tơlơi yơh tơlơi biă mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang dŏ čang rơmang hơget ñu dŏ čang ră anai. Wơ̆t ta pơ Thái, wơ̆t ƀing ƀuôn sang ta ƀing kơnăp tap anai hơget ñu dŏ čang tơ ih ƀuh, ih ruă brơi ană ƀuôn sang thâo. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, tui ayŏng adơi kơ mơi. Mơi mơthơ đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan anai. Bơni abih bang mơ̆, ayŏng adơi ta lĕ anai blan 12. Lơ ñu lĕ 31 ayŏng adơi ƀuôn sang. Hăm lăm đơi yơh, hơi dŏ tơm mơnit tơ̆ng. Dŏ hơi ta lĕ mông dua mông ta yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Abih yơh kơ thŭn mrâo, thŭn sô anai. Ñu kơčăm nă kơ thŭn blan mrâo yơh, blan 1, lơ 1 mơ̆. Pơlah mĕ mlĕ anai. Laih anŭn lĕ thŭn 2026. Mơi tơmơ̆ mơnơ̆ng hơget nô brơi kơ ayŏng adơi, samơ̆ tơlơi mơđung đĭ mơ̆ng asăp anai. Tui ayŏng adơi kơ mơi krăp hrơi mông. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang ta, laih wơ̆t kơ ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái. Čang mơ̆ tơlơi gum gôp gum djru. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm abih wơ̆t ƀing dŏ sang krưm ană. Hiam drơi jan suaih pral. Mông anai lĕ, mơi mơ̆ tơlơi rơngot hning, tơlơi mơak mơñai mŭt hăm klah. Tơlơi mơak anŭn, mơak yua kơ thŭn mrâo, ñu či nao pơ anăp. Thŭn sô anai ñu čang nao pơ tlôn anai ñu tơlơi ƀuôn sang. Anai lĕ, kơčăm anai dŏ kơ anai 8 mông hăm krah hĭ. 8 mông krah lĕ. Nao kơ 9 mông lĕ, nao 12 mông abih yơh. Rơngot yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi mơ̆n brơi nao kơ tơlơi thŭn sô lĕ. Ană čơreh pĕ ƀuôn sang ta dŏ lŏn tơpơngư dih lĕ, tơlơi rơngai ƀu hmâo. Dŏ čŏk, dŏ hê, dŏ ur, dŏ kwưh. Čang kơ ƀing tuan ơi yă ƀing gơ̆ kơnơ̆ng mơkra phat kơđi. Čang rơmang mă mơ̆ng anai pơ anăp dih, čang kơ arăng thâo gum djru lăng ba. Hlơi ta đuaĭ lui lŏn amĭ lŏn ama, lŏn amĭ tơr lă ama tơr sŏk. Lui pơ̆k, lui sang, lui met wa, lui ayŏng adơi. Đa đuaĭ mơ̆ng anai, đa truh kơ tơlơi djai. Ta ayŏng adơi anai, ta tui tlaih ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta thâo mơdah đĭ, thâo phaih đĭ. Čang kơ arăng mơkra, čang phat pơkơđi. Pơ ayŏng adơi ta djai lĕ đa, anŭn kơ ta ƀuh tơ̆ng lĕ. Anŭn kơ arăng djă anăn kơ anŭn. Ayŏng adơi ƀuôn sang. Pơ ta lĕ, đa nao mơ̆ng anai đa truh dih lĕ. Mơdah đĭ wơ̆t, phaih đĭ wơ̆t. Brơi kơ arăng mơkra, lŏn hma ih yua pơ̆k sang anăn hma ta. Yua ta nao čar anai, lui čar nao čar dih lĕ wơr bĭt anai anăn ta. Dua tlâo arăng tlaih ta čang ta hmâo tơlơi pơmĭn. Čang ta hmâo tơlơi thâo dơr wĭt. Yua anŭn ta đuaĭ. Yua hơget ta lui pơ̆k, lui sang, lui met wa, lui ayŏng adơi. Lui dram gơnam, lui djŏp anăn ta, ta đuaĭ čar anai nao čar dih. Ta truh tơlơi pơdjai mơ̆, pơ čar pơkŏn dih. Ta đuaĭ čar pơkŏn dih, đa arăng plư anai, plư anŭn truh kơ tơlơi djai mơ̆. Tơlơi anai mơ̆ng kơ mơthơ đĭ ayŏng adơi ƀuôn sang. Brơi abih bang ta đa tơlơi mơsao, đa tơlơi anai dih, tơlơi pơhil anai tơdruă, tơdruă ta. Anŭn tơlơi anŭn ta lui yơh anŭn. Lui anŭn. Tơlơi ta đăm hưp ham kơ prăk arăng čôn čao ta, ta pơhil tơdang ta. Tơlơi anŭn ƀu yôm mơ̆ prăk kăk anai yơh tơlơi jom ƀom ta. Lui lŏn ala ta laih anŭn. Ta hil tơdang ta, kĕ tơdang ta, ruă tơdang ta. Ngă yua kơ prăk kĕ. Yua kơ prăk anai yơh jom ta ta. Yua kơ prăk anai yơh hưp hĭ anŏ mơak mơñai anŭn. Jing pơdơr anŏ tơlơi ruă tơnap dih. Đa lu mơ̆ ayŏng adơi ta pơdŏ mơ̆ng anai nao pơ dih anŭn. Ñu lĕ đa ƀing dah đĭ, đa ƀing ngă YouTube ñu arăng čang mă abih yơh. Mơ̆ kơ anai ayŏng adơi ƀuôn sang, mơ̆ kơ lĕ arăng krư̆, arăng čăm, arăng pĭ. Tơdah lŏn ala mơ̆ kơ mơ̆. Lĕ anŭn dơ̆ng mă mơ̆ kơ dơ̆ng mơ̆, krư̆ mơ̆ kơ dơ̆ng mơ̆. Čăm yơk mơ̆ kơ dơ̆ng mơ̆. Wơ̆t ayŏng adơi ta pơ anai pơ dih anai dơ̆ng. Đa mă kơ mơ̆ sĭ čar anai, nao čar dih. Mă kơ ngă hlŭn nao čar anai, đa casino, đa lu anai anŭn yơh. Đa ƀing anai, đa ƀing kơ, đa mơ̆ tĕk đa. Tơlơi anŭn mơ̆ng kơ mơthơ đĭ ayŏng adơi ƀuôn sang. Đa pơ ƀing dŏ sang krưm anai. Lĕ lŏn tơpơngư, wơ̆t lĕ pơ Thái anai, wơ̆t čar pơkŏn. Tơlơi anŭn tơlơi rơngot hning yơh brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, laih anŭn hmâo ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kiăng djru lăng ba. Abih bang met wa ayŏng adơi ta. Anai lĕ thŭn sô mơ̆ kiăng ayŏng adơi ƀuôn sang, mơ̆ kơ dŏ ƀiă dŏ krŏng. Sa tlam dŏ krŏng sa tlam anai mơ̆ dŏ hning yua kơ mơ̆ ta dŏ čar hiam ih. Čar sem ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơ̆ ƀuh arăng djă yơi phŭt. Yuan lĕ yơi phŭt ih, ta mơnit ih. Mơ̆ng mơnit ta truh 10 mơnit. Mơ̆ng 10 mơnit ta truh 1 mông. Ayŏng adơi ƀuôn sang. Pơ mơ̆ng anai anai. Mơ̆ dŏ lŏn ala arăng hiam, arăng pơdrŏng, arăng rơgơi. Mơ̆ kơ hŏk tŏm ayŏng adơi ƀuôn sang, arăng pơdrŏng. Arăng rơgơi, arăng thâo tŏm plang, arăng git gai ană plơi pla ƀuôn sang arăng. Pơ ta anai ngă lĕ. Đuaĭ nao pơ anai, đuaĭ nao pơ dih, lĕ nao rŭng rŭng, rŭng lŏn anai, rŭng lŏn dih. Pơčŏk lŏn anŭn, pơčŏk lŏn dih. Yua dŏ lŏn ala tơpơngư dih anai ngă lĕ. Yuan klin. Tơdah mă čăm ping krư̆ kơđăl ta. Pơ đuaĭ ră anai ngă arăng lĕ bất hợp pháp. Pơ anai brơi ƀing ih pơmĭn kơsem lĕ. Tơlơi arăng lĕ bất hợp pháp anai. Mơ̆ kơ đuaĭ mơ̆ng anai mơ̆ kơ thâo bất hợp pháp, mơ̆ dŏ lŏn ala čar Thái. Pơ Yuan dŏ lŏn ala ta, ñu bất hợp pháp, tơ̆ng mă krư̆ tơ̆ng pơdjai tơ̆ng brơi phat. Ñu mơ̆ng tui tơ̆ng pơdjai ta mơ̆ng pô phŭn lŏn ala. Lŏn tơlơi anŭn kơ čang kơ arăng krah phat pơkơđi. Mơ̆ pơtơlơi tơm dơ̆ tơm tơl, tơl kơnar bĕ. Yua lĕ mơ̆ kơ dŏ lŏn ala mơ̆ kơ tơ̆ng čăm ping krư̆ kral mơ̆ kơ ngă lĕ mơ̆ kơ čŏng nhà nước, ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ tơmơ̆ tơm nah đŏk mă nhà nước yua mơ̆ tĭ mơ̆ mŭt lŏn ala ta anŭn. Ta kăn ngă sang krư̆ krư̆ ñu lơi. Kăn ngă sang krư̆ lơi. Ñu hai lơi. Mơ̆ng anai mơ̆ kơ pơ anai, mơi tŭ krong, tŭ ayŏng adơi kơ mơi. Mơ̆ng wĭt mông anai, yua kơ mông bĕ ayŏng adơi ƀôn sang, mông phe pơi tŭ ayŏng adơi kơ mơi čô đơi sĭt, mông phe tơlơi rơngot hning, hơklah tơlơi rơngot, hơklah tơlơi čơmrâo čơnao pơnap. Anŭn mơi tŭ krong tŭ, yua kơ mơi tŭ pơ anai anŭn ƀuh lŏn arăng, pơk sang arăng, kơnuk kơna arăng, hih. Tơlơi hơdip arăng brơi ƀơ̆ng huă, hmâo tơlơi tơm dơ̆ pơđơr, kăn hmâo tơlơi pơm em neh lơi. Lĕ anŭn hơdip pơ anai mơi pĕt yua djŏp, mơi đĭ dih ăt mơsĕ mơ̆n. Mơi thâo tŭ lŏn ala lŏn tơpơngư dih. Mơi trŏ lŏn bơhem ñu mă mơ̆n. Ƀu dih ƀu hmâo, anŭn, nil mă mơ̆n. Ƀu dih ƀu hmâo signal mă mơ̆n, dih hmâo signal ăt mă mơ̆n lĕ tơ̆ dŏ phat tơ̆ dih hmâo hră ar mă mơ̆n. Hăng tơlơi Yuan. Đa ñu kiăng mă tơlơi soh lĕ ñu mă ñu yap anŭn pŏng kơ lui khŏ ñu mă mơ̆n, pŏng lui lŏk ñu mă. Thực tế anŭn sang kâo mơtam yơh anŭn. Ñu phak tơ̆ rơi ñu lĕ, tơ̆ ƀu tơ̆ mơtam lĕ tơ̆ tơ̆ đăm brui anŭn pơkâo dih. Ñu lĕ ƀuh yơh, tơlơi Yuan. Anŭn Yuan ngă pơdjai ta lu drơi lĕ. Ñu lĕ mă kơ ih thua trăn anai sang trăn khác. Yang sat ñu lu drơi lĕ. Hă, ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ yang sat, Yuan, Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ih hrip ƀơ̆ng ƀôn sang ta. Mă ayŏng adơi ta, ih ƀuh yơh. Tơm brơi tơm dih. Hmâo mơ̆ sa čô anŭn. Yua đăm lĕ kơ, tơdah kơ tui, tui brơi klan, tui ƀing ta mơ̆n. Tơdah arăng mă anŭn đăm djik kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơdah Yuan klin kơ ngă kơ ta anŭn. Yuan čang prai ta, prai lĕ anai, prai dih yơh. Tơdah mơ̆ ayŏng adơi ta dŏ čar anai anŭn čar dih. Đăm mơ̆ tơ̆ng ăp phun pô git gai brơi ƀing anŭn. Đăm mơ̆ arăng hlơi pô tui mơtlaih ta anŭn yơh, tui mơkiăng djru pơ ta anŭn yơh. Tơlơi anŭn. Ta mơ̆, đăm mơ̆ tơ̆ng ăp pô hlơi pô sĕt ƀai pô tơlơi lŏn pơk lŏn sang lŏn hma ta đưm lă lŏ. Mơ̆ng tơña anŭn yơh truh pơ ƀing ayŏng adơi anŭn pơphă prai ta anŭn. Yơh sem pơmĭn anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kâo anŭn hmâo tơlơi pơpha kơ ayŏng adơi ôh. Brơi Ơi Adai tŭ rơbit abih bang thun mrâo anai, blan mrâo anai. Thun mrâo čang truh mơ̆, blan mrâo anai. Pơbĕ ñu lă hrơi yơh truh lŏ. Hrơi mrâo mơ̆ gih lơ sa blan sa yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Leh lơ sa blan sa anŭn abih blan sa anŭn nao pơ anăp dih mơ̆ng thun 2026 anai. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, tơlơi thun sô anai, tơlơi kual sô anai. Brơi abih bang hiam drơi jăn suaih pral, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, ƀă tring kâo dih anŭn hmâo mơ̆n, ta tring kă mơkŏn hmâo mơ̆n, tring ƀă đa Dak Lak, đa ƀă anŏ Kon Tum, đa anai dih anŭn ƀă sang krư̆ mơnă anŭn, Ơi Adai tŭ rơbit. Wơ̆t ayŏng adơi dŏ pơ čar Thái anai, tơm čô, tơm čô, brơi Ơi Adai tŭ rơbit, kơnuk kơna ñu, thâo tơm blang kiăng ba. Leh anŭn nŏng gĕt mơ̆n ŏng pha ôh. Samơ̆ kơnang kơ anŏ mơdah đĭ, mơthơr đĭ, rơkâo đĭ, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi Ơi Adai tŭ rơbit, pơmjuh lŏm, pran jua, leh tơlơi ruă duam, dah leh ruă ƀu ŭt thŭng, kŏ hlâo tơlơi pơmĭn, Ơi Adai yơh ƀu tŭ tơm abih bang. Wơ̆t kơ ƀing gơ̆ kơnong kơnăk thâo kiăng djru lăng ba. Ta čang wĭt pơk sang ta, ta čang abih bang ayŏng adơi. Ta anŭn lŏn ala arăng, lŏn ala arăng anŭn. Mơdrŏng anŭn, mơdrŏng arăng anŭn. Rơgơi anŭn, rơgơi arăng anŭn. Pơ ta hmâo Ơi Adai lĕ anai ngă lĕ. Đa lu lu ñu lĕ. Tơ mơ̆ng kơ lĕ kơnăp mơñai anŭn, ơ Ơi Adai, ơ Ơi Adai. Ơ Ơi Adai. Plĕ mơ̆ng tơ nao pơ čar tač lơngiao, tơ tŭk ƀă anai tŭ, ƀă dih tŭ. Mơ̆ Ơi Adai đĭ mơ̆ sang anŏ anai ngă, čang pơdjai ană plơi pla ƀôn sang kơ rŏk lŏm ih lĕ mơ̆ tlĕ đah ngă tơ, ƀôn sang plĕ wai, thun mrâo nao pơ anăp dih. Brơi ih sang pơmĭn, mơ̆ng hlơi ih dưi truh, mơ̆ng hlơi ih dưi nao. Mơ̆ Ơi Adai. Tơ ƀu hmâo Ơi Adai ih dưi truh ôh. Ih đăm mă lĕ mă ƀuh dưi mă hlŏm ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kâo mơtă mơtăn, tơlơi bơni kơ abih bang kơ ayŏng adơi, anŭn yua kơ mông jĕ abih, kơ ayŏng adơi pơhiăp. Ôkê, bơni ih lu, laih bơni abih bang met wa ƀôn sang ih mơ̆ laih tơ mơju, juh lŏm hăng tơlơi yet lĕ, thun phang phrâo, thun sô rơgao thun phrâo kiăng truh laih. Yua anŭn tơ ayŏng adơi kơmơi tơ anih tơngah lăn anai met wa, ƀu hmâo ta kơt ôh, juh lŏm, abih bang ayŏng adơi ƀôn plơi pla ta anih ta jĕ, đa dŏ sang krư̆ mơnă ih, đa dŏ tơlơi rơngai, dŏ tơlơi rơngai laih, kơ mă kơƀah tơlơi tơ ƀơ̆ng huă, đa đom hnưh kơ Yuan lŏm ta, samơ̆ abih bang bruă ôh ayŏng adơi ƀôn sang, tơ ih anăm rŭng răng ôh. Mrô sa, ta hmâo Ơi Adai. Mrô dua, ta hơ̆k mơak Ơi Adai brơi ta hmâo pran jua. Ƀu djơ̆ ta hơ̆k mơak ta hmâo prăk mah lu ôh. Ta hơ̆k mơak brơi ta hơ̆k mơak, hơ̆k mơak Ơi Adai brơi ta hơdip thun sô rơgao laih. Kơ čim thun phang phrâo anai lĕ, hiư̆m pă ta ngă. Hăng tơlơi pơmơak sang anŏ ta mrô sa, mrô dua, kơ ta juh lŏm, ană tring ƀôn sang, mrô klâo ta thâo khăp lŏn čar ta pô, anŭn tơlơi yôm ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnơ̆ng mơi dŏ anai, mơi rup anai, mơi mơthưr kơ tar ƀar lŏn ala, anih ta jĕ. Brơi tơ ih thâo lăng glaĭ mơ̆ng pă tơ ih tơbiă. Ta hlơi rai mơ̆ng anih lŏn čar ta dŏ čar Mi ih, ta dŏ Canada, ta dŏ Phần Lan, ta dŏ New Zealand, ta dŏ čar Úc, ta dŏ čar Prăng, lu čar dŏ phara phara. Samơ̆ abih bang bruă ta anăm wơr bĭt ôh lŏn čar kơ ta pô. Anŭn yơh hơdră kơ mơ̆ng anai pơ anăp tui ta ƀuh laih, khua Mi ñu mă bruă. ñu ƀu hmâo lui ôh kơ bruă, kơ tơlơi geh kơ tơlơi phiăn mơnuih. Leh bruă hăng tơlơi đaŏ ñu pơkra mơ̆ng thŭn phrâo anai. Leh dơ̆ng ñu či lĕ abih bang bruă kơ đảng cộng sản kơ ñu mơ̆ng kơdơ̆ng. Yua dah ñu ƀu pơčeh, ñu ƀu brơi ôh rơkiao mơ̆ng thŭn anai. Mơ̆ng thŭn 2026 anai brơi pơleh kơ bruă ñu iâu tôn giáo nhân quyền ƀơi anih tring Đông Nam Á. Anŭn mông anai ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang ayŏng ƀôn sang hlŏm čih pơmĭn mông tơ kơmơi pơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ abih bang mơi hŏk mơak, rơkâo Ơi Adai djru abih bang ană čar kơmar Dêga tơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t Campuchia, wơ̆t New Zealand, wơ̆t Phần Lan, lu tar ƀar lŏn ala, wơ̆t anih Canada, brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt abih bang tơhmâo pran jua nanao. Kơkuh bơni tar ƀar lŏn ala.